nili hang tum hanang choro lo ini dak Karbi Anglong Autonomous Mesenpen National Seminar kebiponthek pot Karbi Anglong Autonomous Council of Handame choro lo athema ilitum sik sidul alam kachini ne penajok ilitum along rilong penaan mane kadigdak sai lapuson ang dolo nilitum amai phu akihai jai kathar ben sik sidul alam inglong khai atum kereng nang jalam than pachini lo halo so than bom uno hutke penang an ake theke ding atum alang lephang kang nek choi lapuson do sik sidul ke lake chujing tip te nangji sik sidul pulo tangte soching thi the nangji sik sidul pulo tangte lang chinglu le nai pulason kania tumta do itum asongja po tum laka do ka verat chinilo sitame piniani an bangke labangso ake hai jai ka thar kania lam bangke sik sidul ke laka ke nang sot bolam chini se Karbi Anglong Autonomous Council ben stame labangso national seminar lada ke tum difulong la puson kebiponthek ke la Karbi Anglong Autonomous Council han choro lo la penong la bangso seminar long nilitum tami attend lo la pen pini chief guest ke hai sonam wangchuk la pen ke pilama tum Mesenpen tum presentation la inaugural pen alam thelong lang tum ke chapaklang alam ben pot nilitum tami ningarong lo semelang tum ki puro nilitum ke sexidul phan ke charlie ji aphan si nitum kabor ido pusalang tum pulo dalang tum la bangso inaugural session long alang tum kaning jeda mateng la ateng pulo tangte sexidul ke la itum adet longri itum along le phelang kecarai kombia phansi government pen itum phanang pilo pusi alang tum ning jelo sexidul itum phan ka protection ke dukok pana potsi inglo akhe tum ise ki jok bandu pusi alang tum ning jelo sitame ladda ka bang ke non alang tum sexidul bang non chihang bom latum demand bom non mane six ladda ka phan sexidul parlovek nangji polam alang tame hanglo lapen labang so alang tum aphan penang ana mulitum karjudun unhut sonam wangchu akhi hai se tame ningjelo sexidul important ke kopilo pu penang ana tum karjudun do alang le phan di sexidul nang tum ke hang bom ke kopilan tum athen tum union territory dolo nang tum phan la pasana jakong dolo sitame nang tum pia pose tum sexidul bang ke demand dolo hang dolo posi ke pulo hai ngalangli lamthei panel tum karjudu longa tengela halo jenitum along le philang kacharai komja phan lapenitum forest nitum kacharai komja phan lapenitum mithang akhe inglong akhe tum kacharai komja phan posi alang le tami ningjelo la se nilitum ningarong lo la non nilitum asar jaya kathar ki thana lam le ahok bu kuman le tinte seta non ke mane alang tum binda la son siningjelo athemalang tum ka ninggi sita mela kalang tum ning kire pen ka ni galilo la ke ala sik sidulong ko pisi ki tokma kada aron jakong ko pisi tum hanang ge pima la si tum hanang pilo la bena hoklo Karbi Anglong arat la ke tum chini bek nangji sik sidul tum hanang ge pike la ke inglong arat phan kerai kom vegya phan sinang pilo inglong arat tum phan along le phelang kicharai komi phan sila bang so sik sidul bang ge tum hanang pilo la se pini speaker tum ben ka ni la halo nang tumlong ki do hormung nang tum abang avelus sipi non pusikipu itum long kido hormu itum la avelus sipi pete bang komat se itum hana avelus nang pilang itum hala bangso mane rd komat nang pilang polam sipinan speaker tum pin ningje six sulapu thak kaniye tum angelas tikene yelo lasi elitum Karbi Anglong aratame inglong aratame itum chini pamenang po laso six sidolo bangke itum ajakong pathe pamenang po pen six sidolo ronga teng se itum kengkam chior bek nang po jong se elitum adet longri itum akhe tame ki jogwa nangji mane tumda mo ki wangji akai hot name itum isu mana pejok wanangji polonte la six sidul ajakong bangke chi harjak pamenang pu pusi pini pina an speaker dum ben khan ponlo athemalang tum ningji gal halo nang tumlong ke do asik sidul bangke no avelu sipino pusi ki pulo akape ko pisi ning na langdi labang so six sidul banang tum mane chi harjak pamenon puhan selang ningjelo lasi alang tum same angku ka chini nai alam do olang pusi polo sistame isti sabso ning duk me alam mangela halo elutum akihai surjorong phar executive member lodak em lo alangli
alangli pen sipini ke dake chari pon lok ki chengse session ke alangli pen angdung kiti hut la first session hut alangli ke ninge bangla pohalo mene ladda ka tumbang ke non 6 sidul hang bom lo demand bom lo pusipur same karbiang long halo itum 6 sidul ajakong ke thin nai ke itum sigelong lo sitame nili tumbang ke labang so 6 sidul ke dorde lo la posi itum ke ajakong avidelo posi labang so 6 sidul ke ajakong avidelo posi itum ke nang autonomous state itum hang bom lo labang itum chinai pusalang ni ke nije labang ke hala kusong si pulo alangli bangke non bangke itum da council on aron selam sitame labangso aron ke pasi bangke 163 article 163 aron pen dam itum lo nangji lo polte la ke council of minister tum phan itum chingki nai council of minister tum bangyong sinang chidon nunde da lo polong te itum aron selam ta achakong abidaji la posi itum 6 sidul bangke itum nangnilu po aphan selan ni kaningji mane 6 sidul bangke la ke ajakong abi pin lo pusalang ni kanige stame amut pelang bangke alang li tamela dak kachini dam de bakapal dam de posini li ke jong dam tungo athema ilitum 6 sidul bang aron ating pen tum chehar jak lo polo tangte itum ki claim vek ni akam kala 6 sidul aron ating pen council ong ajat aron le selam sita 6 sidul paragraph 3 pen jong se itum langdam lo polo tangte itum chiniji itum council long mithang aron kopi aron longle phelang aron ma di ba forest aphuthak ma except la pine central reserve forest di la penke la song taxi itum phan kesan lopi ha village administration la bangso aron la salam na jakong itum handu la pena sona taxi itum safety cultivation jhum cultivation aphuthak itum aron ke salam jakong itum hanang pilo amut pi akethe na bangke longle phelang aphuthak aron ke salam itum jakong nang pidalo la bangso aron silam sita itum bangke article 163 pelagi dam nang gali 6 sidul paragraph 20 BA ba BB angdeng masi itum dam nangji la dam lo polo lang te la governor lang dampo directly governor lang itum sen unlo pele unlo anke governor ke discretionary power do ke governor amit ha discretionary power pen itum a bill bangke nanglang po je itum 6 sidul arona teng pen si la district autonomous district council tum aron ke salam kalima kalang mala ing chapo governor ba ing chapo la labangso aron ke salam ke 6 sidul aron ating si karbing lo autonomous council to aron salam lo polong te halaso ating pen governor bangke itum han approval lang pion lo athema governor ke discretionary power do jong sa kenang so do polong te council of minister phan chingki ji sa hala ke consult de hala consult choile mane governor phan suggestion nangni je ni labangso bill pipas nai ma pipas nang nei po suggestion en nang nei lake they even though governor may consult with the council of minister but it is not mandatory pura ke tok dangdu akinang sot kali lake lasi ilitum ajat aron le council ong pepas pusa selam pusta itum kitoy nang ye bangke kilo nang bangke 6 sidul paragraph 20 BA ba BB ang deng ban tum toilo polo pothailo polo nang te itum governor amit hanga jakong pain itum han aron nang langpo choklim lo pote itu approval lang piun po sitame non bangke alangli non council alange kija bang lo madidi article 163 pen bolam sining yerong hola article 163 ke lage legislative alam lage like out of mane koson upyog 6 sidul area pen angta na phansi lage kanigiram hala bang itum chi nei karbiang long Thomas council pen 125th amendment aphuthak isi ke pangdak do de 125th amendment yong si chokda lopote direct funding bolam karbiang long Thomas council long direct funding nang lepo bolam kaning do stami pini second session along kaning je pondo ido professor banke 125th amendment bill along direct funding ko banke mispropaganda posible kipupo nesla so thang lang hin bill alangli kanialam ke lake ahok alam no lake nilutum 125th constitutional amendment bill ke implement mane alam nang klang rupen ke nilitum episode party pen ratha than bom lo article 280 lake direct funding alam lake nei kali halake article 280 alam jong chithan lo lake chapter ding pick sida lake direct funding kali lake state government pen si itum halake nang lu thuji lake state pen si lake itum hanang lu thuji lase direct funding ke lake ilitum hodak kitok amata ve article 280 long kitok mata ve lasti ni tum ki pugela lo jong si itum phan tangka mahanang lui polote article 275 pensin nang lo nangji pusi itum ke than bomlo lapen athema article 275 long ke itum tribal atum phan paching thuria lam se daga tok
tribal khai phansi ke paching thuria lam atangka do anda tribal khai phansi pinangji podak toglu sta article 280 long kala son tribal po specific mention ave sta article 275 along langdam bote halada ke tum tribal tum phan paching thunangi polam tok dak dok specific mention do lapen article 244 a alam ta article 275 long dolu lasi hala bang itum kenangi lasi tu article 280 direct funding bukela ke asama sor itum phan pamang hucho asama sor ke council pamang hucho lake misleading lake asam government misleading lake las hala bang so misleading long itum bang jogludu nang ne ala bang matha pe me nang lake lason thosi pinita inula professor second session ni dak loke article 280 ke lake just lake mis propaganda lake pusalang len ni dak lo lapot si ilitum abang lake monti pa mesi labang so 125th constitutional amendment bill bang ke itum modify vek nei asi modify fe polong te lake itum adet long refund kan hok thetan khang janji laben once implemented lo pol te lake mo phiki che pakare khang sungkru lagi sung pi khang jangi lasi non la itum hilik jangje aprang itum ahilik bangke itum mane pe klami fan itum bor inangi paragraph 2 sub paragraph 7 aphuthak election aphuthak ini kadinje pondolo subthak paragraph 2 sub paragraph 7 laki itum kadu ber chini lo sub la so paragraph 2 sub paragraph 7 alam ke laki itum council koson ko pi ho itum high court pe name itum case nang ke hang tang lo nang ke hai tang lo laki lasi 6 lo paragraph 2 sub paragraph 7 albang so alam ke clar dak padak ki tok adulo elitum voter list kasalam kumar phansi vote pe joglong jima de kumar pe joglong nang nema aron kasalam ma jakong hadak dolo lasi labang so 6 lo paragraph 2 sub paragraph 7 aron bangke itum chihar jak pe menang pulake chihar jak je athema lang se chihar lake ito fundamental lage ito fundamental la ito aputta lo lage elitum district council long mithang aron ke salama jakong nang pidera pita elitum labangso aron selama hi pulongte itum district council ke chari nang ji a otta velu rar phan ki japo nang ji a otta velu benge 6 alam chitha nang ji ki nang dal avidet pulake jong se la aputa jong se itum hem chikim lo anujok ave pulonde koson lo anujok dovik nang ke di lasi labangso anujok ke pathiria phan ke hala 6 paragraph 2 sub paragraph 7 ke ka aputa lo lage lasi labangso ajak ko chihajak pamesi council madule chari sta non ke bjp sarkar non chari bom lo sta alang tum ke claim kriteria tum thekdam nong lo lasi lapuson ke alang tum ta matharam dedat alang ke dam tang hu chok che det ba claim hidet posami non penge claim hidet sonte ni tum ta choro jelang tum pha election ka pa do arona puthak pini ga ninje pondolo so election ke pe do arona puthak lap gani do de la so 125th constitutional amendment bill jong se pass deadlo polong te non ka Assam State Election Commission tumsi dak MEC election ta la tumsi nang conduct po la penke municipal election ta la tumsi nang conduct po de ason tin election do anta hala Assam State Election Commission me nang conduct po lalo polong te itum dak autonomous chakong abidelu lake koson log pi ho dak labangso 2012 aprang ke itum MSC election kibita mithang council pensi election commission itum cheseng lo lapen claim bomb lo kedam tang 2012 aprang ke lapen ke town committee election sita me itum council ben da conduct lo sita non bang ke labangso 125th amendment bill se pass de lo polote itum dak mithang ajakong bang ke itum hala Assam State Election Commission chohdai dalo lancho takalilang hala tak ki tok do 125th constitutional amendment bill lang dam lo polong te itum preparation of voter list de lapen aron ka selam de aron ka selam ason tin aron ka selam ta itum bhan hadak ajakong nang piji pusigi pude data ran ng pamahu Assam government ng pamahu nola bangso amendment bena jog la 125th amendment bena jog itum non council long itum aron ka selam ajakong itum han dulu pusigi dak to de sita lagi 60 long already tu hanang pialo lake ladak 125 long labangso apena amendment bill long lake chitok ni akinang masih velo lagi to chogolo nangke tok delo mesen lo ke henu kailo itum dak aron ke salam una jokong council nang pidet polo sita me api ki tok thu bangala bangso aron council long aron ke salam po sita me labangso aron ke approve bangke Assam State Election Commission Assam government si approve pusi pu hala governor kali de governor lam dak ningi je ante mahanon Assam State Election Commission tum bolong te hadi lake koson pi ho council of minister tum de council of minister tum tangte idum mathadam un mai tum ko anarji ki ding penne itum ke hang bom article 244A lake constitution long lake nang tok pidak lo lake
halan ningkon itum phan ke implement ji phan la asama sor itum hanang chidon dunde nang kroi dunde la support piniar ni anda lam the sita asama sorta karbiang long phan ke la tum arding pilo aban na district lo la tum pengke autonomous state ke long nang ji la tum provision do ara do posi itum constitution ateng la tum pinang ji piniar ni assembly long ni hai bang do ma ningje je kaniya hai ka philam lo ningje masing tung telo tangte hala article 244 a le tum hanang chidon dundele non council ong aron ke salam ji apot hala council of minister tum nang chidon dunjima nang chidon del lage ili tum aja kong la ke nang phangnu itum ke non labangsum chitok te det lo posonde ili tum dak aron salam pen itum amuhet ni linielo 6 lu paragraph 20 ba bb pen aron pen tum poilo polong te itum joy ke pen governor long pen itum approval long loge polo jongsi even though jongsi governor kroke bete tum supreme court itum kidam ya jakong dukok po sita non ke labang so amendment long atum chidon nun det lo polong te implement det lo po lagi itum jakong lake avelo athe itum jakong lake assam government itum surrender lo lasila son ke chokchi lasila bang so lam si pinita pina ana speaker dun ke ningje dan itum ninga rong lo pinila so seminar nang dodon long pola pin especially ni li cholo tholo council pine akki theke ding tum phan labang so national seminar dakki bi theka po Kasi pinatami do lang, pinatami chetong na.